Azul fellawen, j'espère aql-iken bien. Ass-agi usiɣ-d ad hedreɣ ɣef Mellal qui attaque la fédération Zetchi akked Medouar. Il les traite d'incapables. C'est des incapables. Pour moi, que ma nwali le problème agini inik ḥebsen inik bloquin akk le sport l'Algérie, ad naf belli ma nwali le problème dans toutes les directions, ass akk i t-id-nwala naf belli Mellal yesɛa lḥeqq. Ayɣer yesɛa lḥeqq? Ad neṭṭef le problème n Corona. Corona yesseḥbes kullec i le monde. Le monde kemmel yeḥbes, l'économie teḥbes, kullec yeḥbes, sport yeḥbes d amezwaru. I Fransa teḥbes championnat, njemmaɛen 15 jours, xemmen lejmaɛ, xemmen une date, nnan-as awdi décidin awdi championnat yekfa ur ten-nettkemmil ara. PSG fkan-as championnat, décidin awal ṛuḥen la vraie champion qabel tefra. Ulac akk, yerna ulac tuɣalin décidin, c'est bon. L'Allemagne neɣ l'Angleterre neɣ l'Espagne njemmaɛen quotidiennement, xeddmen les études, xeddmen ayen décidin ad kemmlen championnat à huis clos, suffɣen-d la date melmi ad kemmlen, suffɣen-d les mesures amek ad kemmlen, kemmlen championnat. Il y avait pas de problème partout, ulac les problèmes. Maṣer d'ailleurs, après ad nehder ɣef prochainement, ad nehder ɣef un sujet extra sportif, ad nehder ɣef ccɣel-agi-nni. Maṣer yesɛan des problèmes de financement kullec, décidin ad kemmlen championnat nsen, xemmen décidin une date. Wigini 5 mois ur d-banen ara, plus de 5 mois, Zetchi la Coupe d'Afrique-nni ur twalaɣ ara, ur ɛawdeɣ ara walaɣ-t. Medouar kif kif, Medouar évidemment Medouar s téléphone i d-yessawal, s téléphone i yettdécidi, ur d-yettban ara, ur zmiren ara ad myessefhamen bḥal ata championnat ur ten-ttkemmil ara, décidé championnat ur ten-ttkemmil ara, ur d-uqiɛ ara akk lmeɛna, nefka-yawen championnat-agi, nefket-aɣ kan lehna, décidé championnat ur ten-ttkemmil ara, njemmaɛet s tenyit ad yeḥbes championnat, fket-as championnat CRB, fket-as neɣ settak ara akk ccɣel-nwen, décidit, prenez une décision, dagi ad tfiqeḍ c'est des incapables, wigini ṭṭfen un poste ma tiliḍ responsable, ilaq ad tiliḍ c'est quelqu'un qui prend les décisions, lhant fuḥent, keččini tu vas prendre la décision, donc kečč ad tiliḍ responsable. Ma dima nwali Mellal ak-yini belli wigini ilaq ad démissionnin, ilaq ad ruḥen ad ǧǧen amkan-nsen, c'est pas des gens responsables, c'est la vérité. Yekṛeh Mellal neɣ iḥemmel Mellal, c'est la pure vérité, la pure vérité belli wigini ilaq ad ruḥen. Annect-agini weḥd-s. La deuxième chose, lweqt yettɛeddi, qleɛ juillet yekfa, ad nekcem i août, championnat melmi ad tebdu, i melmi ad tebdu la saison-agi d-iseddun, i melmi ad tebdu championnat la saison-agi d-iseddun. Ma kečč ar tura ur tdécidiḍ ara, est-ce que tkemmleḍ neɣ ur tkemmileḍ ara championnat? C'est pas la logique, ur tettexiste ara, ur tettexiste ara dans tout le système agi-nneɣ, elle n'existe pas. Annect-agi yepussin lɣaci ad tsuffɣen des rumeurs, ad tsuffɣen des théories, ad tsuffɣen ayennat ayɣer ur s-fkan ara, ayɣer ur s-fkan ara championnat CRB, ayɣer i s-fkan championnat CRB, ayɣer bɣan, ayɣer ur bɣan ara, ayɣer tḥebsen, ayɣer ur ḥbisen ara. Netta annect-agi akk ur ɣ-ittawi ara ad nxemmem ass-nni bɣan ad sekren lɛefsa, bɣan ad pussin la JSK ad tréagir, bɣan Mellal. Netta la seule chose i ten-ipussin yettawin la décision, c'est que c'est des gens qui sont pas responsables. Ur zmiren ad awin la décision xaṭer ttuggaden, xaṭer c'est pas des responsables, c'est pas des vrais responsables ilaq ad ruḥen. Laked la dernière information i d-yeffɣen agi nesla-tt, après bien sûr imi d-ssulin six jeunes, six nouveaux jeunes à l'équipe première, ilaq ad leɛben les jeunes, nenna-d belli ilaq ad leɛben les jeunes, d-nettɛawad ara d-nehder ayen i d-nenna pendant 2 ans, neqqar-it-id nettɛawad-it-id, mais d'après tagini qqim c'est des rumeurs, mais c'est des vraies rumeurs ǧehdent cwiya, c'est le retour n Ben Khalifa à la JSK. Ah, quelque part balak c'est possible le retour n Ben Khalifa à la JSK puisque yekfa le contrat nnes laked l'USMA. Bon, nekkini awen-d-iniɣ, kawen-d-iniɣ. نتراجع décider يقارن بالك ازكى ناس ازكى هذا نجمعن نزرع. Tout est possible. كون عندنا قيمة ديال هنا هكا. Bonne journée.